Birashoboka madamu akaba première dame. Barakunyica. Hello guys, ni sawa, murameze neza? Jewe ni bien comme d'hab. Ndi Bernice kari muri Toke Toke. No munsi turi he? Turi Ingozi ku Gasaka. Nkuko mubizi, Toke Toke yacu Rwanda ni nyene kuganira n'abanyengozi. Restez avec moi, à tout de suite. Bite? Sawa. Witwa nde? Tete Kadeni. Irakoze Beraritiane. Ingaruye Eleonore. Yarambona Charlotte. Nzeyo Mazeze Kiyeri. Nitwa Tuyikeze Josiane. Nemeyimana Wole. Je banyita Nicola Jean Bosco. Engineer Ndayiragije Eric. Eric. Eric, ikibazo canje ca mbere kigira kiti: hariho ubuzi butatu bukenemwo abagore. Urafise umugore wewe, kandi umugore wawe ubwo buzi bwose arabushoboye. Hagati yo kuba muganga, mwigisha no kuba buramatari, umutoza afata akazi akawe? Je no mutoza yuko yo umuganga. You serious? Je notora kubabura amatari. Ko kuba umuganga. No mutoza kuba umwigisha. Notora kuba umuganga. Kuba muganga? Je notora kuba umuganga. Kubera iki? Kubera noza ndavura abagwayi, nari no ubwanje nongera nivura. Bashobora kunshishiriza amakambura. Kubera nkabura amatari, urazi yuko ajejwe ibintu vyinshi. Urashobora kuba umwigisha utize n'amashuri. Kuki utabura amatari? Politike. Tout ça pour ça. Oya, ico sindiko ndacyumva. Oya, kugabura amatari biragoye. Jemuke ivyo bintu ntavyo ntahuye n'ukuri. Canke bivanye ayo abantu baba mama nka mwebwe. Hari igihe habaye buramatari aca yoca yiyumva ibiruka, aca usanga nko mu rugo naho uca usanga nta jambo ufise. Kabiri naco, Bella, wowe ubaye première dame, ukaba ufise umugabo w'umurimyi, wobifatamwo gute? Vraiment novyakira, ahubwo nogerageza uwo mugabo nawe kumuha igiti gikomeye tugafashanya. Ivyo ndumva umenga nka jewe ivyo ca bingora. Nuko twokubahana. Mu gihe iyo banyubaha nta nomwubaha. Novyakira uko biri basi. Bo je nibaza yuko navyone sinovyifatamwo nabi kuko birahimbaye. Nobifata neza. Nobyifatamwo neza. Birashoboka madamu akaba première dame. Barakunyica. Oya, yoba première dame gute nanje ndi umurimyi? Que très bien. Aco, nk'ubu Josiane nawe urafise umwana w'umukobwa. Arakuza ahubwo ati: "Muvyeyi, je nkeneye kuja kwitoza ndongora umugambwe uwo ari wo wose." Womwemerera canke ntiwomwemerera? Nomwemerera, nomuha uburenganzira. Muri ico gihe no mwemerera bivanye n'imyaka afise. Vraiment nomuha liberté akaja hashaka. Nomwemerera umwana w'umukobwa. Jewe nomwemerera. Nomwemerera. Bo je nibaza ko noyimwemerera kuko yoba ariko arasa nk'umuntu ariko ariga kugerageza kuba imbere y'abantu canke no kuhacira ubwenge bivanye n'uko yoba ariko araganira n'abantu baba bamusumvya ivyiyumviro bimwe bimwe. Biravana n'ukuntu ubwambwe bagiyemo canke ukuntu n'ingaruka nziza canke ingaruka mbi vyomugiramo. Bashobora kumuhanura ngo ati: "Genda mbona ari bibi", nkamubwira ati: "Reka." None ntiwavugira ubwo butumwa wanje w'umukobwa agiye muri ibintu vya politiki, ari umukobwa kaja muri monde umigani y'abagabo, umengira ateye ubwoba, nta mpungenge wava ubigirako? Oya, ni ibintu bisanzwe. Ubuzima bwose umuntu wese aba afise do yiwiwe canke ico Imana yamwandikiye. Agiyeyo rero hari igihe wosanga ariho amashanse yiwe ari. Sinogira ubwoba kubera umukobwa niwe yicunga mu bisanzwe. Nomwemerera. Kandi wowe watinye politike ngo uce ku mwana wange ayije? Oya, umuntu wese aba afise droit yiwe. Umva, ndamwankira abantu droit yiwe. Dusezera abantu tubabwira ngo "Peace out", tukagira gutya tukabwirira incarimwe: rimwe, kabiri, gatatu. Peace out, peace out, peace out, peace out, peace out, peace out, peace out. Urakoze cane, Josiane.